دوستان سلام خدمت تک تک شما، امیدوارم جور صحتمند باشین. باز هم از طریق چینل انگلیش کلاس به خدمت شما عزیزا هستم. قسمی که میبینین یا نوته هشتم بخش وکابلری تان است و کتاب پنجم شما. عزیزان پیش از اینکه کلاس آغاز کنیم فراموش نکنین چینل را سابسکرایب کنین و حمایتش کنین، شیر کنین با دوستایتان تا اونام سابسکرایب کنن و ویدئویی که به خدمت هستم مستفید شون، بتونن نظریاتشون با ما شیر کنن و شما همچنان سوال دارین، نظر دارین، پیشنهاد دارین میتونین در کامنت با ما شیر کنین. If someone is adept at something, they are very good at doing it. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند یکتا آغاز میکنیم. ادپت معنیش است کسی که مهارت کامل داشته باشه، ماهر معنا میده. adapt it means ماهر. If someone is adept at something, they are very good at doing it. یعنی یک کسی که در یک کار مهارت داشته باشه، انجام از او یا وقتی که بخوای انجام بده بسیار به خوبی او را انجام میده. The carpenter is very adept at building houses. The carpenter is very adept at building houses. نجار در ساختن کارهای در ساختن خانه ها بسیار مهارت داره. If someone is adept at something, they are very good at doing it. The carpenter is very adept at building houses. یعنی نجار در قسمت ساختن خانه ها بسیار مهارت داره. Barren. If land is barren, it has no plants growing on it. barren معنیش هست یعنی زمینی که بی ثمر باشه، خشک باشه، اینو میگن barren. If land is barren, it has no plants growing on it. یعنی زمینی که بی ثمر باشه، خشک باشه، هیچ گیاهی در اونجا رشد نمیکنه. People cannot farm in barren lands. People cannot farm in barren land. یعنی مردم نمیتونن در زمینایی که بی ثمر است کشاورزی کنن. If something is ceramic, it is made of baked clay. سرامیک اینجا خاک پخته شده یا گل پخته شده را سرامیک میگن. If something is a ceramic, it is made of a baked clay. یعنی اگر چیزی سرامیک باشه از خاک رز یا یک خاک پخته شده ساخته شده می باشه. The house's roof was made of ceramic tiles. The house's roof was made of ceramic tiles. یعنی سقف خانه از کاشی های سرامیک ساخته شده. یعنی تایلز اینجا کاشی معنا میده و سرامیک گلای پخته شده. Culinary. If something is culinary, it is related to cooking. culinary معنیش از آشپزی معنا میده. If something is culinary, it is related to cooking. اگر چیزی آشپزی هست مربوط به آشپزی میشه. I gained culinary skills after working in a restaurant for many years. I gained culinary skills after working in a restaurant for many years. خب میگه بعد از سالهای کار در یک رستوران مهارت‌های آشپزی را آموختم. Culinary it means آشپزی. Dense. If something is dense, it has a lot of things close together. dense معنیش از متراکم معنا میده. If something is dense, it has a lot of things close together. اگر چیزی متراکم باشه چیزهای زیاد به هم نزدیک می باشه. I easily became lost in the dense forest. I easily became lost in the dense forest. یعنی با بسیار راحتی در جنگل خودم گم کردم. Dignity. Dignity is the ability to be calm and worthy of respect. dignity معنیش است چند معنا میده عزیزای. مقام معنا میده، خطر معنا میده، بزرگی معنا میده. dignity is the ability to be calm and worthy of respect. یعنی معنیش است که کرامت، توانایی، آرام بودن و شایسته احترام است. یعنی dignity چندین معنا داره. When his company went out of business, he faced it with dignity.
When his company went out of business, he faced it with dignity. وقتی که شرکتش از کار افتاد با خطر مواجه شد و در این جمله معنایش باز خطر معنا میده. dignity معنایش مقام، خطر، بزرگی. Dominate. To dominate someone or something is to control them. dominate معنایش از مسلط کردن معنا میده. to dominate someone or something is to control them. یعنی تسلط بر کسی یا چیزی به معنای کنترل آنها می باشه. The loud man dominated the conversation. The loud man dominated the conversation. مرد پر سر و صدا یعنی بر مکالمه خود یا به محاوره خود تسلط داشت. To dominate someone or something is to control them. The loud man dominate the conversation. مسلط کردن یا تسلط بر کسی یا چیزی به معنای کنترل می باشه. ایره میگن dominate. Edible. If something is edible, you can eat it. Edible, if something is edible, you can eat it. یعنی خوراکی اگر چیز خوراکی می باشه یعنی چیز خوردنی می باشه شما میتونین که او را استفاده کنین و او را نوش جان کنین. چیزی که قابل خوردن می باشه ایره میگه edible. We learn about edible plants when we go camping. We learn about edible plants when we go camping. وقتی که میگه در کمپ میریم درباره گیاهایی که خوردنی هستن یا خوراکی هستن یاد میگیریم. Hostile. If someone is hostile, they are angry and unfriendly. hostile معنایش از یعنی دشمنی معنا میده. If something is hostile, they are angry and unfriendly. اگر فرد یعنی عصبانی می باشه عصبانی معنا میده hostile. اگر فردی که عصبانی می باشه قهر می باشه یعنی دوستانه نمی باشه یعنی غیر دوستانه می باشه همیشه قهر می باشه. We were happy to move away from our hostile neighbor. We were happy to move away from our hostile neighbor. یعنی میگه ما خوشحال بودیم که از همسایه‌ای که یعنی همیشه دوستانه نبود عصبانی بود از پیش از او ما رفتیم خوشحال هستیم یعنی جای دور رفتیم خوشحال هستیم. Intake. Your intake of food is the amount of food you take into your body. intake معنایش از ورودی معنا میده. intake it means تنفس کردن و معنا میده. your intake of food is the amount of food you take into your body. یعنی امیجا میزان غذا یا مصرف شما مقدار غذایی است که وارد بدنتان میشه یعنی مقدار غذایی که شما نوش جان میکنین وارد بدنتان میشه اینه میگن what it means ورودی یا intake. The doctor said I needed to increase my intake of fruits and vegetables. The doctor said I needed to increase my intake of fruits and vegetables. میگن دکتر گفت که ما باید مصرف یعنی خود intake مصرف هم منو میتجزایم یعنی مصرف چی را دکتر گفت که باید مصرف میوه و مصرف سبزیجات من افزایش بدم. Likewise. If someone does something likewise, they do the same thing as someone else. Likewise معنیش از یعنی به همین ترتیب معنا میده. If someone does something likewise, they do the same things as someone else. یعنی به همین ترتیب معنا میده اگر کسی کاری را به همین ترتیب انجام بده همان کار دیگر را انجام میده یعنی کار دیگر را انجام میده. If someone does something likewise اگر یک کسی به همین ترتیب یک کار انجام میده they do the same things as someone else. مثل یک کسی دیگه که یک کار انجام میده و مثل از او یک کار انجام میده به همین ترتیب یا همرنگ. If Joe is staying away from school to go swimming, I want to do likewise.
If Joe is studying away from school to go swimming میگه که اگر جو برای شنا کردن از مدرسه دوری میکنه I want to do likewise من هم میخوایم همین کار انجام بدم. یعنی وقتی که دوستش نمیخواه او هم نمیخواه، وقتی که اگر دوستش میخواه او هم میخواه، اما نه هم مثل منو میتن likewise. Malnutrition. Malnutrition is the condition of not getting enough nutrients. Malnutrition معنیش از سوی تغذیه منو میتن is the condition of not getting enough nutrition. یعنی سوی تغذیه شرایط عدم دریافت مواد غذایی می باشه. یعنی کسی که غذای درست برش نرسه یا غذا خوب درست تغذیه نشه اینو میگن که malnutrition یا سوی تغذیه. After eating only a meager amount of food, she suffered from malnutrition. After eating only a meager amount of food, she suffered from malnutrition. خب پس از خوردن مقدار کم غذا او از سوی تغذیه رنج میبرد. Medication. Medication is medicine or drugs given to people who are sick. Medication معنیش از دارو منو میتن. Medication is medicine or drugs given to people who are sick. داروها یعنی داروهایی هستن یا دواهایی هستن که به افراد بیمار داده میشه. The doctor gave me medication to treat my illness. The doctor gave me medication to treat my illness. خب دکتر برای درمان بیماری من به من دارو داد. Misconception. A misconception is a wrong idea about something. Misconception معنیش از تصور غلط یا تصور اشتباه منو میدن. Misconception is a wrong idea about something. یعنی تصور اشتباه یک تصور اشتباهی است درباره یک چیزه. درباره یک چیزی که شما اشتباه تصور کنین یعنی لغات است misconception. People once believed the misconception that the earth is flat. People once believed that misconception that the earth is flat. یعنی مردم زمان این تصور اشتباه را کردن یا باور داشتن که زمین هموار است. A misconception is a wrong idea about something. People once believed the misconception that the earth is flat. Obscure. If something is obscure, it is not well known. Obscure چیزی که مبهم و پیچیده باشه. If something is obscure, it is not well known. چیزی که مبهم پیچیده می باشه به خوبی شناخته نشده است. The old man travels the world in search of obscure books. The old man travels the world in search of obscure books. خب پیرمرد در جستجوی کتاب‌های مبهم به دنیا سفر کرد. If something is obscure, it is not well known. The old man traveled the world in search of obscure books. یعنی او مرد پیر به خاطر سفر کرد به خاطر جستجوی کتاب‌های مبهم. Oppress. To oppress someone means to rule over them in a cruel and unfair way. Oppress معنیش از تحت فشار قرار دادن. To oppress someone means to rule over them in a cruel and unfair way. این ظلم کردن به کسی به معنای حکومت کردن بالای او به شیوه بیرحمانه و ناعادلانه. Cruel بیرحمانه، unfair mean ناعادلانه. Free speech had been oppressed in his country. Free speech had been oppressed in his country. آزادی بیان در کشورش سرکوب شده بود. To peel fruits and vegetables is to remove their skin. We peeled the Peel معنیش از پوست کردن معنا میده. To peel fruits and vegetables is to remove their skin. وقتی که شما میوه یا سبزیجات اما پوستش دور میکنین و پوست میکنین اینمی فیلش از peel. We peel the
apple before eating it. پیش از که سیب نوش جان میکنیم، یعنی قبل از خوردن او را پوست میکنیم. و اینجا گفته که we peeled the apple before eating it، یعنی ما سیب قبل از که نوش جان کنیم پوست کردیم. Before eating it. Prescription. A prescription is permission from a doctor to get medicine. The doctor gave me a prescription. prescription معنیش از نسخه معنا میدن. A prescription is a permission from a doctor to get medicine. یعنی نسخه یک خودش یک اجازه یک ورقی می باشه که یعنی از طرف دکتر داده میشه به خاطر گرفتن دوا. یعنی نسخه اجازه دکتر است برای دریافت یا گرفتن دارو یا دوا. For my medication. The doctor gave me a prescription for my medication. خب دکتر برای داروهای ما نسخه به من داد. Prescription می نسخه. Respirator. A respirator is a machine that helps weak or sick people breathe. Respirator معنیش از ماسک تنفسی یا ماشین تنفسی است که is a machine that helps weak or sick people breathe. یعنی ماشینی است که همو دستگاه تنفسی به افرادی که ضعیف یا بیمار می باشه کمک میکنه که نفس بکشه. The man needed a respirator to breathe. The man needed a respirator to breathe. و او مرد بیمار بعد دستگاه تنفسی ضرورت داره که تنفس کنه. Strive. To strive is to struggle to achieve something. strive معنیش از تلاش کردن معنا میده. To strive is to struggle to achieve something. یعنی تلاش کردن یعنی تلاش برای رسیدن به چیزی می باشه. Strive mean تلاش. Try, endeavor. People who strive to succeed often do. People who strive to succeed often do. خب افرادی که برای موفقیت تلاش میکنن اکثرا این کار را انجام میدن. To strive is to struggle to achieve something. People who strive to succeed often do. خب دوستای نهایت عزیز، ای بود درس یونت 8 شما، بخش لغات، بخش وکابلری خدمت شما تقدیم کردم. امیدوارم که درس مورد علاقه شما قرار بگیره. تا درس بعدی که بازم به خدمت شما عزیزان می باشم، شما را به خداوند یک تا میسپارم. روز همه شما خوش. خداوند یار و مددگارتان.